Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейы байгом равдыст Дорогой духа, зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы цӕуынц Хуссар Ирыстойнаг ӕрмдӕсны Кӕсӕбиты Андрейы куыстытӕ. Экспозицийы ис 40 скульптурӕйӕ фылдӕр, сегас конд сты хъӕдырмӕг ӕмӕ бронзӕйӕ. Уымӕй уӕлдай автор фыццаг хатт равдыста йӕ графикон нывтӕ дӕр. Я очень надеюсь, что мои работы сами за себя говорят. Если мне приходится что-то объяснять, во-первых, я не умею объяснять словесно, я всегда говорю, что если бы я вот умел их объяснять, и я иногда даже сам не понимаю, что я хочу в это вложить, это вот идет изнутри своим ходом, вот, и я их представляю уже в готовом виде, как вот образ какой-то. Ацы сӕрмагонд равдыст Кӕсӕбиты Андрейӕн у дыккаг. Йӕ курдиат кӕддӕриддӕр аивадуарзджыты сцымыдис кӕны. Куыстытӕ арӕзт сты национ ӕууӕлтӕ хынцгӕйӕ, се хсӕн Нарты кадджыты хъайтарты дӕр. Равдыст бабӕрӕг кӕнӕн ис дыууынӕм июны онг. Суть выставки показать нашей молодежи, что наше искусство североосетинской и Южной Осетии, оно глубокое, оно значимое. Это две республики, с которыми знакомы и москвичи, и петербуржцы, и за рубежом. Очень интересные работы в каком плане, что молодежь, когда к нам приходит, они видят, какое познавательное значение можно получить на этой выставке.